Omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i oyio boigo ore neganga y'ogochia korigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori bore bosio bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere nigo bono arorekanire gose nigo agendereire ase entunda yende komochia eserekari ya Kenya Kwanza Ase akwanera igoro y'omoroberio SHA, ase ateba, Nigo obwenerete korototwa naende erio goikerana ekerengo keria Abakenya baganeirie konyora buna enchera eyemo y'okobasiira gose kobaa chingaki ching'ororo ase okonyora obokoreri korwa ase chinyagitari. Universal health care is what government strive to do. Whether that is going to come through reforms of the National Hospital Insurance Fund and the work we are doing in the World Bank in that trajectory, or it's going to come through a method, this SHA system, is a matter that needs to be debated. But clearly the approach the government has taken is not working. So it's time to step back and look at how best can we make that uh, work. Because the, the objective of UHC is noble and it's good. That's what most governments in the South, including ours in Jubilee, had. But we had adopted a different method. The one, the approach that the current administration has, has adopted doesn't work. And you see now, this is why you will not hear me in public spending time insulting people and engaging in condemnation. I would rather that we debate this issue. It is not working, and the evidence is abundant. And if it's not working, let us then fix it. Let's work on a way that can fix it and improve the livelihoods of our people. That's what we do. That's what we should do. And when it comes to fixing that problem, sio siasa eti ni huyu ama ni yule mwingine. Wakati mwingine na sisi pia kama wananchi, hata kama viongozi, tuangazie masuala ya watu wetu. You know, sio kila siku ni, ni siasa. Tunabishana ndio, tuna maoni tofauti ndio, tuna tuko kwa vyama mbalimbali ni sawa, lakini ikifika kwa wakati wa maisha ya wananchi wa Kenya, kama serikali imechukua hatua na hiyo hatua haifanyi kazi, si tuzungumze tu ukweli and we be honest to each other and say this thing is not working, let's improve it. Lakini sio eti huyu akisema it's not working ni kwa sababu anatuchukia. Hakuna chuki hapa na hakuna siasa. It's everywhere you go. Nyinyi mnaishi na watu, mumepata wapi mahali watu wanawaambia SHA is working?